لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم الإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. Allah Teala'nın mu'minun Huzur Ali İmran suresi 165 ve 166. ayet-i kerimeleri yeniden tilavet yaptı. Bunun tercümesi şöyle: Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah müminlerden onlara ayetlerini okuyan, onları tertemiz kılan, kitap ve hikmeti kendilerine öğreten bir peygamber göndermekle onlara büyük bir iyilikte bulundu. Oysa önceleri apaçık sapıklık içindeydiler. 166. ayet-i kerimenin tercümesi: Siz düşmanlarınızı iki katına uğrattığınız bir musibet kendinize gelince bu da nereden çıktı diyorsunuz? De ki o sizin kendinizden gelmiştir. Allah'ın her şeye tam olarak gücü yeter. Huzur tercümeyi okuyor ve ondan sonraki ayet-i kerime 167. ayet-i kerime ve ma asabekum yevme tekal cem'ani fi iznillahi. Ama iki topluluğun karşılaştığı gün başınıza gelenler Allah'ın emriyleydi. Bunu Allah müminler ile münafıkları ayırt etmek için yaptı. Ve onlara ikiyüzlülere gelin Allah yolunda savaşın veya hiç olmazsa düşmana karşı koyun denildiğinde savaşmayı bilseydik size uyardık dediler. Savaşmayı bilseydik hiç şüphesiz sizi takip ederdik dediler. O gün onlar imandan çok kafirliğe yakındılar. Ağızlarıyla kalplerinde bulunmayanı söylüyorlardı. Allah gizlediklerini herkesten daha iyi bilir. Vallahu alemu bima yaktumun. Allah gizlediklerini herkesten daha iyi bilir. Bu ayetler diyor huzur daha önce de okunmuştu ve bu ayetlere devam edeceğiz. Bana la ya'leme mu'minin dediğimi söylediler. Yani müminler ile ilgili olarak bazen bir hata yapıyorum. Bazen kişinin bilgisi söz konusu olunca bu kişinin aklında başkadır, dili başka söyler. Bu nedenle ben bunu tekrar tercüme ettim diyor huzur. Müminler
उस वक्त दोबारा नजर müminlerle ilgili olarak konuşulmuştur. Allahü Teala müminleri bilir. उसमें Mümin kelimesine bakmadım çünkü bunu kelime olarak tercüme ediyordum. Sanki onu अगर अल मोमिनून लिखा होता Me'munun yazılmış gibi tercüme ettim. मोमिन जान लें Ondan sonra bunun anlamı müminler bunun etkisinin ne olduğunu bilirler. Burada बता रहा हूँ दोबारा müminin kelimesinden dolayı ben bunu açıkça söylüyorum. Dünkü tercümede अच्छी तरह वजाहत कर दूं। aynı şekilde duyulduğunda bunun açılması gerekir. Esas olarak bu dersler हैं जो इत्तफाकन इसी जमाने में रह जाएंगे tesadüfi olarak bu dönemde kalmayacaktır. Bunlar आइंदा आने वाली नस्ल gelecekte tarihin bir parçası olacaktır ve gelecek nesiller सरसरी हो खा गहरी हो खा इल्मी हो gelecek nesillere bir emanet olacaktır. Eğer hata varsa हर किस्म की ऐसी बात dilin kaymasından dolayı veya bilgisizlikten dolayı herhangi bir şekilde bu derslere yanlış hata olarak gelirse onların düzeltilmesi gerekir. Bu nedenle कोई ऐसी बात है başka bir konuyu da düzeltmek gerekir. Bu चीजें में ऐसा नहीं हुआ बल्कि herhangi bir niyetten dolayı değil नाम अदा veya herhangi bir जहन में नहीं होता जहन में एक और शख्स है और नाम bilgisizliğimden dolayı değil. Çünkü ben bazen bunu yaparım. Başka bir şeyi düşünüyorum ve başka bir kişinin ismini söylerim örneğin. Ve birçok kereler bunu düşündüğümde bu bağlılıktan dolayı, ilgisinden dolayı böyle konuşurum. Konu söz konusu olunca Allah Teala'nın lütfuyla onları ilgileriyle hatırlarım. Dün diyor huzur Caiz'in referansını hatırladım ve onu 45 yıl önce bir kitapta okumuştum. Ben biliyordum orada olduğunu fakat genç yaşımda isimleri hatırlamakta zayıflığım vardı. Fakat Müslim Maud'un 2. Halife Hazretleri'nin çok güzel hafızası vardı. Ayrıca Sir Zafrullah Hal'ın da çok güçlü zekası vardı. Fakat yapılan hatalar bu isimlere olan bağlılıklardan dolayı इसहाक का नाम आता है olmaktadır. Hazreti İsmail radıyallahu anh ile ilgili olarak ilk önce İshak dedim. Yakup yerine İshak aleyhisselam dedim. होते हैं Benim aklım başka bir yerdeydi. Aklımda olan esas itibariyle Yakup'tu. Yakup aleyhisselam da dün yine belirttiğim gibi İncil'e göre Allah Teala ile peygamber arasındaki kavgada Yakup Aleyhisselam'dı ve herkes birçok kişi bunu bilmektedir ve Yakup Aleyhisselam'ın 12 oğlu जहन में वाकया याकूब का Beni İsrail'den gelmekteydi. Bu olay Yakup olayında aklımda o olmasına rağmen İshak dedim. Bu hatayı soru cevap oturumda da yaptım. Aklımda Yakup vardı. Ağzımdan क्योंकि हजरत इस्माइल के मुकाबले İshak dedim. हमेशा पहले इसहाक पे पहुंचता है Çünkü İsmail Aleyhisselam'la ilgili olarak hemen İshak aklıma gelir. नाम अदा हो Yakup yerine bazen जाती वजाहत İshak derim. Bu kendi açıklamam ve bunu size söylemek istiyorum. Bu bir hata değildir ama benim bilgisizliğimden dolayı değildir. वाकयातन Esas itibariyle ben bunları याकूब ही इसराइल थे İsa'yı याकूब की औलाद İsrail, Yakup İsrail'dir ve onun çocuklarına Beni İsrail denilir. वाले याकूब Bu ağaç तब्दील हुआ है İshak'tan gelen ağacın dallarıdır. Başka bir küçük जात में कोई meselede yine bilginize getirmek istiyorum. Belki önemli değildir ama bunu söylememin nedeni, düzeltmemin nedeni aynı nedenler dolayıdır. Bunun düzeltilmesi gereklidir. बाप के बाद Mirza Yahya denilen kişi उसको नुक्ता कहा था babasından sonra dedim, दुरुस्ती की कर दी थी ona nokta dedim fakat ondan sonra o
kendisi nokta değil babasıydı dedim. Ondan sonra araştırdım diyor huzur. Niçin bu hatayı yaptım ve niçin ona nokta dedim. Bu nedenle çok ilginç bir şey geldi önüme. Onu da size takdim etmek istiyorum. Ne söylemişsem, daha önceden ne söylemişsem bunu düzeltiniz. Babası kendisine kapı diyor. Bununla ilgili olarak niçin yapılmıştı? Bu çünkü yeni bir din doğacaktı buradan. Haşa. İslam da bunun arkasındaymış. Bu Bahayi dinle ilgilidir. Kendi hayatı esnasında Bab'ın kendisi nokta olduğunu söylüyor ve bütün önceden verilen haberler dikkat edince bende yeni bir ruh, yeni bir evren ruhu doğacaktır. Başka bir isim başka bir molla tarafından alınmıştır. Bab yani kapı boşaltıldı. O böylece nokta haline geldi ve o molla sonra kendisi nokta haline geldi. Ali Muhammed Bab huzur kurşuna dizildiğinde ondan sonra birinci kişi onun yerine geldi. Onun ismi Yahya idi. Onun babası öldürdükten sonra Mirza Yahya onun varisi oldu ve Bab ismi ondan Molla Hüseyin'e gitti. Çünkü o nokta olmalıydı. Öldüğünde arkasında bıraktığı isim nokta de doğrudur. Çünkü onun sahabeleri ondan sonra ona kapı derlerdi. Yani noktanın varisleri derler. Ben bununla ilgili tam olarak hatırlamıyorum ama diyor huzur. Bu noktadan bahsetmek istiyorum çünkü bu hatalardan bahsediyorum size. Bundan kısaca bahsedeyim istedim. Bu da bir hataydı. Gelecekte eğer Baha'u'llah'tan ve onun dininden konuşursam Bahaizmle ilgili olarak onun için düzelttim. Şimdi bizler bu ayeti kerime ile ilgili olarak konuşuyoruz. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهَ yani Ali İmran suresi 165. ayeti kerimeyi huzur tekrar okuyor. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعْثَ فِيهِمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Bu nedenle Şii müfessirlerin tefsirlerinden bahsedeceğiz. Şiilerin ne söylediğinden bahsedeyim. Farklı farklı şeyler söylemektedirler onlar ve her noktayı ele alarak size açıklayacağım. Onların neden yanlış olduğunu size bildireceğim. Onların iddialarında bir neden yoktur. Kur'an ve sünnet ve insanın zekası onların söylediklerinin yanlış olduğunu göstermektedir. Bir Ahmet Ali sahip kendi tefsirinde şöyle der. Allah Teala'nın rahmeti ve lütfu bu ayeti kerimedeki Allah Teala'nın bahsettiği lütuf ve rahmet Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti Sera yani onun hanımına ve ayrıca onları da Ehl-i Beyt'e dahil etmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ehl-i Beyt de yine Sera'yı da dahil etmiştir ve bu
Ayet-i kerimede bütün peygamberlerin hanımları da bununla ilgilidir ve onlar tertemiz olmalarından dolayı Ehl-i Beyt'e dahil olmuşlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem huzur bu noktayı ortaya koymuştur diyor bu Şii müfessir. Ben buna cevap vereceğim başka bir ayetle ilgili olarak. Huzur şimdi bu referansın özetini veriyor. Şöyle diyor, ne zaman Ehl-i Beyt'i sınırladığımızda Hz. Ali ile Hz. Fatma ve Sünniler bazen bunları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarını da Ehl-i Beyt olarak kabul ederler. Buna cevap olarak bizim dikkatlerimizi onlar bir ayet-i kerimeye çekerler ki Kur'an-ı Kerim bize melekler Hz. Saire'ye hitap ederek isim olarak Ehl-i Beyt demiştir ve bu onların kötü bir davranışı olup bunları ortaya koymaya çalışmayacağız buna karşı. Biz bunu daha sonra ayrıca tartışacağız diyor. Bundan sonra şöyle der. Başka bir ayet-i kerimenin referansını verir. Nuh Aleyhisselam'la ilgili olarak فَقَالَ رَبِّ إِنَّ ابْنِي مِنْ أَهْلِي وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ قَالَ يَا نُوحُ إِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ إِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٍ فَلَا تَسْأَلْنِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنِّي أَعِظُكَ أَنْ تَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. इन आयत का तर्जुमा ये है bu ayet-i kerimenin tercümesi Nuh kendi Rabbini çağırarak şöyle dedi. Ey Rabbim, benim oğlum benim neslim arasındadır ve senin sözün de gerçektir. Nuh'a söz verilmişti. Allah Teala onun ehli beytini veya neslini koruyacaktı ve Nuh Aleyhisselam, ben biliyorum senin sözün de gerçektir ve o da benim oğlum olduğu ve ehlim olduğunu da doğrudur. Sen karar verenlerin en iyisisin. Ben seninle münakaşa etmiyorum. Sana söylüyorum. Karar verecek olan sensin. Allah Teala ona, ey Nuh, o senin neslinden değildir. İnnehu amelen gayre salih. Çünkü onun davranışları kötüdür ve kötü davranışları olanlara ehli beyt denilmez. Peygamberin ehli beyti denilmez. Böylece bana bilgin olmadığı şeylerle ilgili olarak soru sorma. Bundan daha önce de konuştum. Burada tuhaf bir şey varmış gibi görülmektedir. Anlamadığın bir şey hakkında soru sorma. Bilmediğin şeyle ilgili olarak sorma. Bu nedenle burada zikredilen şey, bu tartışma öyle bir tartışma ki bunun derinlemesine anlayamazsınız. Bir kişi nasıl sizin neslinizin üyesi nasıl olabilir? Burada tartışma açılamaz. Sizin için onun iyi davranmaması sizin neslinizden olmaması için yeterlidir. Size tavsiyem niçin size bu şekilde tavsiye ediyorum. Böylece cahillerden olmayasınız. Bir taraftan Allah-u Teala bunu anlayamazsınız diyor. Anlayamadığınız şeylerle ilgili olarak soru sormayın der. Diğer taraftan Allah-u Teala cahiller arasında olma der Nuh Aleyhisselam'la ilgili olarak. Bu karma karışık bir konudur. Ben bunu cevaplayacağım ve ondan sonra konuya geleceğim. Nuh Aleyhisselam olayları kendi gözüyle görmüştü. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu kendisini kabul etmediğinde boğulmak üzereydi ve dalgalar geldiğinde onunla oğlu arasına gelmişti ve aklında
Allah Teala'nın sözü vardı ve senin ailenin üyeleri kurulacaktır diyordu. Onun için Nuh Aleyhisselam Allah Teala'ya çağırmıştı ve onun aklında oğlunun kendi çocukları, kendi ehli arasında olduğunu biliyordu. Fakat aralarına oğluyla kendi arasına dalgalar geldiğinde dikkatini Allah Teala'ya çevirdi ve burada zikredilen bilgi ne demekti? Nuh Aleyhisselam peygamber olarak onun sorumluluğu bunun üzerinde Allah Teala'nın kaderi üzerinde düşünmesi gerekirdi ve Allah Teala'ya soru sormaması gerekirdi. Böyle soruların cevabı bazen daha da tehlikeli olur ve birçok imkanlar olabilir. Bu nedenle Allah Teala ona bu meselelerde bana soru sorma ve bunun sonucu olarak da bazen bunun sonucu kötü olabilir. Bu nedenle sizin için sessiz kalmanız daha iyidir. Takva Allah Teala'nın kaderini sessizce kabul etmektir. Peygamber olsa bile, takva sahibi olsa bile bazen öyle ince noktalar vardır ki, dar noktalar, dar yollar vardır ki sanki orada bir şüphe vardır gibi görülür. Fakat Peygamber hiçbir zaman bu şüphelerde kalmaz. İşte bu tehlikenin işaretidir. Fakat o cahiller arasında değil de Allah Teala bunu sana söylememin nedeni, eğer siz böyle sorular sormaya devam edersen veya herhangi bir böyle ileriye giderek soru sorarsa bunun sonucu olarak bilgililer arasında olacağına cahiller arasında olursunuz. Onun için burada küçücük bir şüphe ile bundan bahsederek Allah Teala bütün Nuh'taki iddiaları giderir ve bunun gibi bir daha aynı şeyleri tekrarlama. Çünkü cahiller arasında olursun. Bu sorundan dolayı Nuh Aleyhisselam ayağa kayanlardan değil, o bir şeye basıp da kaymak üzere olanlardan birisiydi ama ona basmadı ve burada bizim için bunun tartışmamız çok önemlidir Nuh Aleyhisselam'ın hatırı için. Şimdi Şii müfessirlerin yazdıklarına dönelim diyor huzur. Bu Nuh'un amacının herhangi bir peygamberle manevi ilişkisi olmayan birinin geçerli ilişkisi yoktur. Bu nedenle Ehl-i Beyt sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in eviyle ilgilidir. Aynı sınırlama akrabalık veya kan ve evlilik ilişkilerinde değil, bunun yanında iyi yakınlık ve manevi karakter demektir ki huzur şöyle bir sonuca varılması gerekirdi. Ehl-i Beyt de genel olarak kan ilişkisi değil, manevi ilişkilerde olmalıdır. Bunu söyledikten sonra şöyle diyor Şii müfessir, akrabalar Ehl-i Beyt olamaz. Bunun anlamı kan veya evlilik ilişkileri dahil demek değildir. Söylemek istediği şey, evlilik ilişkilerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem veya herhangi birisi Ehl-i Beyt'ten olamaz. Eğer söylenmek istenen, eğer bir kişinin kan ilişkisi varsa ve kötü karakteri varsa ve o yüce insana ait değilse, söylemek istediği şöyle bir sonuç çıkartmak istiyor. Eğer herhangi bir fiziki bir ilişki olduğu takdirde bu değişemez. Başka bir sonucu çıkartmasında bir mantık görülmüyor diyoruzdur.
indeed God Hatta birisi tertemiz ise conferred his favor ve upon the believers evlilik ilişkisi olmasından dolayı Ehl-i Beyt olamaz. Yine devam ederek gerçekten Allah-u Teala müminlere lütuf etti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i purified by God onların arasından çıkarttı ve ona ayetlerini indirdi. Huzur, bu sorunun cevabını daha önce de tartışmıştık. Ehl-i Beyt Allah-u Teala tarafından tertemiz olunduğunu dün tartışmıştık. Yine söylendiği gibi bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uzanıyordu. Hasan, Hüseyin and Hazreti Ali, Hasan, Hüseyin ve Fatıma içeri girdiler. Bu ayeti kerime indirildiğinde hiç şüphesiz Allah-u Teala sizi her türlü pislikten uzak tuttu. Ey bu evin ahalisi, Allah-u Teala sizi tamamen tertemiz kıldı. Sure 33 ayet 34 हवाले देते हैं बहुत से ve daha referanslar da verir ve şöyle diyor. मोमिनीन आयशा से Ümmül Müminin Hazreti Ayşe radıyallahu anha bu ayeti kerime under the mental indirildiğinde रवायत हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की देते हैं और वहाँ उनको Hazreti Ayşe'yi referans olarak söylüyor ve onunla ilgili olarak Ümmül Müminin der ve bu nedenle Hazreti Ayşe Sıddika radıyallahu anha'nın इसलिए उम्मुल मोमिनीन onun lehine konuştuğu için Ümmül Müminin olmuş ve eğer müminler bu müminler ise o müminlerin annesiydi. Öylece ondan sonra ona o kadar saygısızlık yapmıştı ki ve daha sonra söyleyeceğim size diyor. Hazreti Ayşe'nin kendisi 5 yüce kişiden dışında onlar kardeşlerimizdir. Onlar kendi durumlarını bilmemektedirler ve Kur'an-ı Kerim'deki duruma göre kendilerine dahil ederler. Hazreti Selma da bu yüce 5 kişiye katılmak istemişti. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem siz benim hanımlarımsınız, siz takva sahibisiniz fakat sizin yeriniz burası değil, sizler benim ehli beytimden değilsiniz. Başka birisi için Ehl-i Beyt arasında sayılacak başka bir şey kalmamıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali, Hazreti Fatma radıyallahu anha, Hasan, Hüseyin ve 9 imam Hazreti Hüseyin'in neslinden gelen imamlar. Huzur, şimdi diyor teker teker bu konuları ele alacağım, bu noktaları ve böylece bu Ehlül Beyt konusu herkese aşikar olsun. Hadis ve Kur'an'la ilgili olarak bunları bilelim. Ehl-i Beyt kimlerdir? Kimlere Ehl-i Beyt denilir? Onlar arasında kim vardır? Ve Şiiler nasıl Ehl-i Beyt'i görmektedirler? Belli referanslara karşı nasıl haksızlık etmişlerdir? İlk önce bu elbise meselesi. Bundan önce sizlere o ayeti okumam gerekir. Bunu nereden almışsa, bu ayeti kerime nerede diyor? Referans olarak o ayeti kerimeden çıkartmışlar. O ayeti kerimeye bakıyoruzdur. Huzur, oradan başlamadığım sürece bu konu dinleyenlere konu aşikar olamayacaktır. Hangi ayeti kerimeyi tartışıyoruz ve hangi uzatılmış, kısaltılmış, bütün bunları size söylemek istiyorum. Ashab suresi 33-34. ayeti kerimelerde sevgili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgili hanımlarıyla ilgili olarak onlara hitap edilmiş ve onlarla ilgili olarak şöyle der Allah-u Teala
Ashab suresi 32. ayeti kerime, aranızdan kim Allah'a, peygamberine itaat ederse ve bu itaate yakışan hayırlı amellerde bulunursa biz onun mükafatını 2 misli vereceğiz. Biz kendisi için şerefli bir rızık da hazırladık. Huzur yine burada min kullum lillahi ve Resulühü, Allah-u Teala'nın ve peygamberin önünde tamamen itaat gösteren, zannedersem bu burada alçak gönüllülük konusu da var. Onlara bağlı kalıp onlara saygıyla itaat ederlerse Allah-u Teala'ya ve peygamberine ve hayırlı muamelelerde bulunurlarsa ecriha merreteyni, onlara 2 katlı mükafat vereceğiz. Normal alelade müminlere nazaran onlara 2 misli mükafat verilecektir. Bu onlara verilen yüce makamdır. İşte her böyle hanıma çok nimetli, tertemiz rızık hazırladık. Yani Sayyid Nebi'yi, ey peygamber hanımları, Allah'ın takvasını benimsediğiniz takdirde sizler kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Ve la tahsana bil kavli. Onun için nazlanarak konuşmayınız. Yani insanları çekecek şekilde konuşmayınız. Yoksa kalbinde hastalık olan kimse size ümit bağlar. Onların aklında öyle çekicilik olanların ve kalplerinde hastalık olanların dikkatleri, kalplerinde bir arzu doğabilir. Ve kulla kavlan marifa, insanlara daima iyi sözler söyle. Böyle bir konuşmanızda böyle bir davranışı edinmeyiniz. Kalplerinde hastalık olanlar bir arzuları vardır. Yani o insanlara sert olun demek değildir. Fakat kavlu marifi, yani doğru olan şekilde konuşun ve söyleyin. Medeni şekilde konuşun ve bunu terk etmeyin. Fakat çekicilik yaratan bir şekilde konuşmayınız. Aynen cahil dönemdeki kadınların birçok İslam'dan önce çok makyaj yaptıkları gibi onlar giyinirler, kuşanırlardı. Böyle yapmayın. Ve akime salate, evlerinizde oturun. Daha önce cahiliye devrindeki gibi süslerinizi namahremlere göstermeyin. Ve akime salate, namazı ayakta tutun. Zekat verin. Allah ile peygamberine itaat edin. Allah-u Teala her türlü sizden kötülüğü alıp götürmez ister. Ve taharikam tehtira, ey ehli beyt, şüphesiz Allah sizden her türlü çirkinliği giderip sizi tertemiz kılmak ister. Evlerinizde Allah'ın ayetlerinden okunanı ve hikmet dolu sözleri hatırlayınız. 35. ayeti kerime. Vel hikmeti. Niçin bu ayeti kerimeler okunur? İnnallaha kana latifen habira. Şüphesiz Allah çok lütufkar ve her şeyden haberdardır. Huzur, bu 2 ayeti kerimenin birbiriyle ilişkileri vardır. Eğer burada ne kadar çok hassas şeyler bulunursa
o kadar bu konuya dalanır. Ne kadar hassas bir konu olursa o da her yere yayılır. İşte onun içindir ki bilim adamları nötrünü alamazsınız. O kadar hassastır ki her tarafa hakimdir. Allah Teala öylesine hassas, öylesine her tarafta olmalıdır. Bu nedenle her taraftadır ve ondan hiçbir şey saklanamaz. Ondan dolayıdır ki Allah Teala latif ve habirdir. Her şeyi bilmektedir. İşte bu ayet-i kerime sık sık bunu kullanarak Ehl-i Beyt Hazreti Ali ile ilgilidir. Hazreti Fatma radıyallahu anha ile ve iki oğluyla ilgilidir. Huzur, bu ayetleri okudunuz. Burada ne kadar amaç bellidir. Bir saniye bile kişi bunu ancak Peygamberin hanımından başkasına uygulayamaz. Burada zikredilen ayeti kerimelerde de zikredildiği gibi başkası için olabilir mi? Ey Peygamberin hanımları, evlerinizde oturun. Hiçbir neden yokken evden eve dolaşmayınız. Cahiliye devrindeki gibi süslerinizi mahremlere göstermeyin. Ve akımene salata, namazı ayakta tutun. Ey Peygamberin hanımları, ve atine zekate, zekat verin ve Allah ile Peygamberine itaat edin. İnnemâ yuridillâhu li yuzhim ankumuz ricse. Allah Teala sizden her türlü çirkinliği giderip sizi tertemiz kılmak ister. Burada onlar sonunda onlardan bahsedilmiyor, başkalarından bahsediliyor. Bu kelimeler küçücük aklı olan birine bile atfedilemeyeceği halde Allah Teala'ya nasıl atfedilir? Eğer bir kişiyle ilgili olarak konuşuluyorsa bütün konu arındırmayla ilgilidir ve her şey manevi olarak arındırmayla ilgilidir. Bu en yüce seviyeye ulaştığında Allah Teala bütün bu sınırlamalar, Allah Teala'nın getirdiği sınırlamaların nedeni nedir? Böyle alelade insanlarda sınırlama yoktur. Çünkü Allah Teala sizi tertemiz kılmak ister. Burada ansızın derler. Hanımlardan artık bahsedilmemiştir. Onlar gitmiştir derler. Hazreti Fatma, Hazreti Ali ve onun iki çocuklarından bahsedilmiştir derler. Bu son derece saçma bir mantıktır ve hiçbir mantık bunu hayal bile edemez. Bunu hadise dayandırmışlardır. Bu hadiste uydurma bir hadistir. Bir keresinde Müslim Mavud radıyallahu anhu bu hadisi kendi kitabında çarpışmıştır. Niçin Müslümanlar, ulema bu hadisin önemini niçin buna önem vermektedirler? Ve bu hadiste iç tezatlar vardır ve bu örtü tertemiz bir örtü hiçbir yerde zikredilmemiştir. Kur'an'da veya hadiste arındırma aşikardır. Bunun örtüyle hiçbir alakası yoktur. Hazreti Ayşe Ümmül Mümin'le ilgili derler. Bu referansları size söyleyeyim. Dürr-ü Menşur'da tefsir Bil Bahsur, Celaleddin Suyuti'nin referansı. Şimdi bunları açıklayacağım diyor. Ve Ümmü Selma radıyallahu anhadan İbn-i Mensur Celaleddin Suyuti'nin Ümmü Selma'nın referansından bahsedilmiştir. Başka bir Şii referansta da
Dürr-i Mensur'da mevcuttur. Bunun özeti Ümmü Selma radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre bu ayeti kerime, okunan ayeti kerimede benim evimde okundu der ve o zaman da ben ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yalnızdık ve o bana Hazreti Ali'ye bu ayeti kerime indi. Onları benim örtüme, temiz olan örtüme almak istiyorum. Hazreti Selma başını o örtüye koyacağına hayır dedi. 2 kere sen zaten temizsin dedi. Ona gerek yoktur. Bu örtünün dışında kal. Bu referanslar bir taraftan budur. Aynı Şiiler diğer taraftan Hazreti Ayşe'nin referansını açıklayarak bu ayeti kerimeler benim evimde indirildi. O Hazreti Ümmü Selma'nın evinde indirilmedi. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi. Başka bir referans ve Hazreti Ayşe o zaman şöyle dedi o gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün nesli oradaydı. Hazreti Ayşe'nin evine çağrılmıştı. Şu tezata bakın diyor huzur. Bazıları Ümmü Selma'nın evindeydi. Hazreti Ayşe bu benim evimde indirildi demişti. Hazreti Ayşe başka birisi Hazreti Selma radıyallahu anha onları çağırdı. Diğeri ise Hazreti Ayşe radıyallahu anha onları çağırdı ve oraya gitti. Diğer referanslarda Hazreti Ali'nin evinde bazı ayetler indirildi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradaydı. Bu referansların durumu budur diyor ve Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın referansıyla ilgili olarak Şiiler doğru olarak referans yazmışlar ve tercih yaparak bu kelimelerden hoşlanmamışlar ve istedikleri gibi tercüme yapmışlardır ve ayetleri kendilerine göre tefsir etmişler. Onlara göre Hazreti Ayşe aynı Hazreti Ümmü Selma'nın dediği gibi ben de bu çarşafa, bu örtüye başımı koyabilir miyim demiş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de hayır sen zaten temizsin demiş. O zaman bunun anlamı nedir? Bu ihtiyacı olanlar temiz değil de buradan ancak çıkartılan sonuç budur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a hiç hoşlanılmamış ve git bu temiz insanlardan değilsin. Onlar öylesine uyduruk şeyler söylerler ki diyor huzur. Bir acıyı başka bir acı tatla birleştirirler. Onlarda ne baş var ne de son. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini değiştirmek isterler diyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir müdahaleye ihtiyacı yoktur. Ve böyle Kur'an-ı Kerim herhangi bir müdahaleye izin vermez. 2 ayrı ayet-i kerime değil bunlar ve aynı ayettir. Ey peygamberin hanımları evlerinizde oturun ve eski cahiliye devrindeki gibi süslenip süslerinizi mahremlere göstermeyin. Namazı ayakta tutun, zekat verin, Allah ile peygamberine itaat edin ve Allah her türlü çirkinliği sizden gidermek ister. Bunun tercümesinde ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siz onları arındıramazsanız benim ehlim, ehli beytim, benim insanlarım onlar benimdir. Ben onları arındıracağım. Senin sorumluluğun başka müminlerle ilgilidir. Ben onları kendim arındıracağım ve ondan sonra Allah Teala onlarda hiçbir kötülük kalmamıştır. Bundan şöyle bir sonuç da çıkabilir. Tam olarak onlar arındırılmamıştır. Çünkü siz temizi daha da temiz yapamazsanız Şiilerin inancına göre onlar doğuştan tertemizdir.
doğuştan tertemiz olanları Allah Teala daha fazla nasıl arındıracaktır? Aynı şey siz eğer bir ata bir bineği koyduğunuzda başka bir binek koyamazsınız. Temiz ve temiz olanlarla ilgili olarak Allah Teala ben sizi temizleyeceğim. Onları öylesine temizledim ki hiçbir kötü onlarda hiçbir iz kalmamıştır manevi olarak. Onların maneviyatlarında Allah Teala bu da öylesine aşikardır ki orada Allah Teala zayıflıkları gidermiştir ve eski zamanlarda dan bahsedilmiş ve birçok eski zamanlarda eski örf ve adetleri edindiniz. Onlar nasıl kendilerini süslerlerdi kadınlar ve nasıl konuşurlardı, belli stilde konuşurlardı. Bu artık sizler için uygun değildir. Bu ev temizliği ister, manevi olarak temizliği olur ve bu nedenle sizler alelade ehli beyt değilsiniz. Sizlerin statüsü öylesine yücedir ki bunun için başka müminlere karşı size iki misli mükafat verilecektir. Fakat bunun şartı tertemiz olmanız gerekir. Nasıl olur da bu ayet-i kerime Nuh'un ayet-i kerimesiyle, Nuh'la ilgili ayet-i kerimeyle çakışabilir? Bu tamamen aşikardır. Çünkü Allah Teala ona ehli beyt olarak hitap etmiş ve Allah Teala ona bütün örf ve adetleri bırakmayı ve tertemiz olmayı istemiştir. Bununla ilgili olarak Allah Teala söz vermiş ve eğer bunu başaramazsanız biz size bunu olmasını söz vereceğiz. Bundan daha fazla kesin bir arındırma sözü verilebilir mi? Evet, biz bunu yapacağız, kendi kendimize yapacağız demiş olsalardı Şiilerde bir şüphe olacaktı ve bunun iyi niyetleri var ama bunu yapamadılar diyeceklerdi. Allah Teala bu görevi ben yapacağım ve öylesine temiz ve öylesine tertemiz olacaktı. Bunun hiçbir örneği olmayacak ve sizin kendi manevi karakterinizde hiçbir leke kalmayacaktır. Huzur, ben size daha fazla referanslar belirtmek istiyorum. Onların çıkartmak istediği sonuç Allah Teala bu sorumluluğu kendisine almış ve diğerlerine ise sorumluluğunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e vermiştir. Başka bir ayet-i kerimeden yine bahsetmek istiyorum ve bütün sahabelere Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerine Allah Teala onları arındırma sözü vermiştir. Ma yeridullah yecele aleykum yeridullah bu ayet-i kerime ile ilgili olarak abdestle vesaireyle ilgili olarak konuşulmuştur. Allah Teala sizleri bunun dışında bırakmamıştır ve aynı konu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarıyla ilgili olarak konuşmuştur. Bu görünüşte belki çok sıkı bir talimat gibi görünmektedir. Şunu yapın, bunu yapmayın diye. Burada esas amaç sizin için bunu kolaylaştırmaktır. Her mümin için arındırma olduğunda Allah Teala sizin herhangi bir zorluk da olmanızı istemez. Yeryüzünde Allah Teala'nın böyle bir niyeti yoktur size herhangi bir zorluğu getirmeye. Velakin yuridu Allah Teala li tahirakum sizi arındırmak ister ve liyetümme nimetikum ve böylece Allah Teala size olan nimetini tamamlasın. Aleyküm, bütün burada sahabelerden bahsedilmiştir. Leallekum teşkurun. Böylece bana şükredesiniz. Allah Teala'dan bahsedilmiş. Leallekum teşkurun ki bana şükredesiniz. Huzur, burada zabır, mümin üzerinde zabır vardır diyor. Zehir ise burada şükürdür. Yoksa başkasıyla ilgili değildir. Buna dikkatle baktığımda
bu sonucu ulaştım. Leallekum teşkürün, yani şükredenlerden olasınız. Bu nimetlerle ilgilidir. Allah Teala'nın sözü sizde gerçekleşecek ve sizi Allah Teala tertemiz yapacaktır. Bu nedenle artık burada bir fark kalmamıştır. Allah Teala bazılarını kendisine tutmuş da arındırmayı, bazılarını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bırakmıştır. Bu da bize bildirmektedir ki Allah Teala herkesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden arındırmıştır. Onun eli Allah Teala'nın elidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yedüallahu fevka yedühüm, yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in arınması Allah Teala'nın arındırmasıydı. Bu arındırma Allah Teala'nın kendisinin arınmış olmasından dolayıydı. Allah Teala bunu yapmaktaydı. Allah Teala ile peygamber arasındaki ayrıcalıkla büyük bir uyarı vardır. Beni benim peygamberimden ayırmayın der. Bu ayeti kerimelerde aklımda olan ayeti kerimeleri, bütün bu ayet kelimeleri tekrar kelime kelime söylemek istemiyorum. Allah Teala bu eğilimi reddetmektedir. Hiçbir zaman cahil olmayın der ve Allah Teala ile onun peygamber arasında ayrıcalık yapmayın der. Bu Şii ulemalar Allah Teala ile arasında ayrıcalık yapmaya kalkarlar. Allah Teala'nın arındırması ile peygamberin arındırması arasında farklılık vardır derler ve Kur'an'ın ayetleri böyle düşüncelere lanet eder ve aynı zamanda aynı şekilde başka bir ayeti kerimeyi tanıtırlar ve Allah Teala şöyle der. Ali İmran suresi 195-196 ayeti kerime. Bunun tercümesi şöyle: benim yolumda eziyete uğrayanların, savaşan ve öldürülenlerin kötülüklerini elbette kendilerinden uzaklaştıracağız. Allah tarafından bir mükafat olarak onları içinden ırmaklar akan bahçelere alacağım. Huzur burada bir muhacirden bahsetmemiş, bütün hicret yapanlarla ilgili ve uhricum min diyarihim, kendi evlerinden çıkartılmışlar. Benim yolumda acı çekenler, bunlar sahabeler olup onlara münafıklıkla suçlanmıştır. Onlara ne olmuştur? Ve katili ve kutulu, onlar savaşmış ve şehit olmuşlardır. Lo kafrenna seyyatihim, Allah Teala, ben hiç şüphesiz onların kötülüklerini onlardan gidereceğim. La ya vurgu verilmiştir. Bir fiilin önüne konulduğunda bu vurgulanır ve nunda da eğer kafiren ise buna kun hafife denir. Daha da fazla vurgulanır. Nun-i sakila, burada kullanılan nun hiç şüphesiz olacaktır ve hiçbir yeryüzündeki güç bunu değiştiremez. Allah Teala'nın öyle bir kararı vardır ki onların fedakarlıklarından dolayı onların kötülükleri onlardan giderilecektir ve Allah hiç şüphesiz onları cennetlere alacaktır. Bu şanslı insanlara onlar cehennemlik derler. Allah Teala onlarla ilgili olarak ne der? Allah Teala onları öylesine cennetlere alacaktır ki onun içinden ırmaklar akacaktır. Allah Teala'nın nimetidir bu ve Allah mükafatların en hayırlısı kendisinde olandır. Bu öyle bir mükafat değil, sadece mükafat konusu değil, farklı güzel şeyler de onlar için kadere bağlanmıştır. İşte bu konu, bu ayet-i kerimelerin, Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlerinde vardır.
onlardan da başka ispatlar ortaya koyacağız. Başka bir Şii müfessir bunun üzerinde düşünmüşe benziyor. İsmi Molvi Ferman Ali. İsimleri bahsedilenlerle ilgilidir. Bu problemlerden nasıl kurtulacaktır? Bu hayret verici bir durumdur. İsmi Molvi Ferman Ali sahip. Şöyle diyor. Bir bahane ortaya koyarak şöyle diyor. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları zikredilmiş ise gramer dişi olarak kalması gerekirdi ve ilk bahanesi eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarından bahsediliyorsa orada erkek olarak hitap edilmezdi. Bu ayet-i kerimenin bölümü dişi takıyı bırakmış, erkek takısını almıştır. Bu da ispat edilmektedir ki bu insanlar sadece başkalarından bahsedilmiştir. Bununla ilgili olarak Ehl-i Beyt kelimesi unutmayınız ki erkek olarak kullanılır. Hazreti Sayra ile ilgili olarak Ehl-i Beyt kullanıldığında o da erkek olarak kullanılmıştır. Bir hanımdan bahsedilmiş, ona Ehl-i Beyt denilmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'de 3 kere arınmasıyla ilgili olarak ve tahirüküm teshira, ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evindeki hanımlar, Allah-u Teala karar verdi. Yeridullah, Allah-u Teala karar verdi ve o hiç şüphesiz sizden her türlü çirkinlikleri, kötülükleri giderecek. Ve haramna aleyhim ve radihum min kablum fekalet haledullukum Allahu ehd beyti yakfulunehu. Musa aleyhisselamın kız kardeşi nehrin kenarında sandıkla beraber giderken, nehirde giden o sandığı yakaladı ve ona sorduklarında size öyle bir Ehl-i Beyt'den haber vereyim mi? Onu besleyen, ona süt veren, onu büyütecek bir Ehl-i Beyt'ten bahsedeyim mi? Burada dişiden bahsediliyordu ve bunun anlamı Musa Aleyhisselam'ın annesiydi ve orada 2 hanım vardı ve onlar Ehl-i Beyt olarak onlardan bahsediliyordu ve daha önce bu çoğuldu. Huzur birine gelin, burada oturun diyor. Huzur 3 ayeti kerime var. Bunlardan ikisinden bir hanımdan bahsediliyor. Kâle tacibine min emrillahi Hud suresi 75. Melekler tacibine bir hanımdan bahsediyor. Hayret mi ettin Allah-u Teala'nın kararına? Rahmetullah ve berekatuhu aleyküm. Yine burada ona erkek olarak hitap edilmiştir. Aleyküm. Üzerinize Allah-u Teala'nın rahmeti ve lütfu olacaktır Ehl-i Beyti. Ey Ehl-i Beyt, yani Sayra, İbrahim'in hanımı bir hanıma hitap edilmiştir ve Allah Teala orada erkek olarak kullanılmıştır. Orada birçok hanımlar olduğunda Şiiler nasıl olur da burada niçin dişi kullanılmıştır?
Bu Kur'an-ı Kerim'in stilidir ve daima Ehl-i Beyt'e erkek olarak hitap edilir. Ve başka bir iddiada yine onların söylediğine göre burada bu ayet-i kerime yoktur derler. Kalbinde, bu mollanın kalbinde küçücük bir iyilik olmuş olsaydı onu birazcık harekete geçirirdi. Belki Ehl-i Beyt daima erkektir. Ne yapayım? O sıkıştı kaldı. Bunun anlamının müminlerin annesi olduğunu ve başkasının olmadığını biliyordu. Esas itibariyle bu ayeti kerimeyi dışarıya çıkartırsanız ve ilk bir geçmiş önceki ayetle bağlarsanız tamamdır anlam bakımından. Bilakis bu devamlılığını arttırır, akıcılığını arttırır. Bu da aşikar olarak orada belli amaçla konulmuştur. Kur'an belki onların ellerinde ama diyor huzur, onların korkunç fikirleri onların akıllarından gitmiyor. Kur'an'ı kaybetseler bile bunlar ön yargılı insanlardır ve onların düşmanlığı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarına karşı olan düşmanlığı budur. Ve onlara müttakiler denilir. Onlar Kur'an-ı Kerim'e bir şey konulmuştur derler. Bu da göstermektedir ki bütün şuurları ve iddialarının yanlış olduğunu gösterir. Bunu sonunda söylememiş olsalardı onun kalbi karar verdiğinde bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hanımıdır diye karar verdi. Bu dışarıya çıkartılmalı ve bu konu daha iyi olacaktır der ve ondan sonra buna devam ederek eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarından bahsediliyorsa 9'u içinden 4'ü ve bir tanesi onların içinden de bir tanesinden bahsedilmiştir ve 10 hanım ve 3 erkek hala hanımların sayısı da erkeklerden daha fazla olmasından dolayı onlara erkek olarak hitap edilmemesi gerekirdi. Hazreti Sayra'nın ayeti kerimesinde olduğu gibi bir hanıma erkek olarak Aleyküm ve rahmetullah berekatuhu müjde vermişti. Allah Teala ona nimet ve ona Ehl-i Beyt olarak da hitap etmişti. Onlar Kur'an-ı Kerim'in stilini ve prensibini nasıl değiştirebilirler? Onlar Allah Teala'ya Kur'an mı öğretecekler? Arapça mı öğretecekler? Nasıl Ehl-i Beyt olur derler. Bugün veya yarın onlar boşanabilirler ve ondan sonra bırakılabilirler. Huzur sadaka onlara haram kılınmıştır. Bazı diğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı diğer kişiler Mekke'den gelerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırmışlardı Bedir Savaşı'ndan geldiklerinde. Hazreti Abbas da aralarındaydı. Mekke'den gelmişti ve o bir sütuna bağlanmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hassasiyetine bakınız. Onun acısından dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uyumamıştı. O sessiz kaldığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in üzüntüsü daha da artmıştı. İlk önce onun akrabasıydı bu tehlikeden dolayı. Belki de birisi onun zincirini gevşetti. Çünkü o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in akrabasıdır. Ve belki de eğer Abbas'ın zinciri veya ipi gevşetilmişse, çünkü onların düşüncesine göre onun
जिन पर है वो अहले बैत हैं पहले वो चादर वाले onun जब वहाँ बात ağlaması veya inlemesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in rahatsız edecekti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hepsinin eğer onun ipleri gevşetilmişse herkesin ipleri gevşetilecektir. Eğer sadece nimetler Ehl-i Beyt'e ait ise yakınanlar arasında müşrikler de vardı ve onlar savaş esirleri olarak gelmişlerdi. Niçin bunları düşünmüyorlar? Söyledikleri saçma ve uyduruktan başka bir şey değildir ve temeli yoktur. Kur'an-ı Kerim'in pozisyonuna göre bu ayetlere alarak hadis yapmaktadırlar ve bu hadislerin temeli yoktur diye fark edince Kur'an-ı Kerim'e saldırarak ona müdahale ederler. Huzur şimdi Hazreti Ümmü Selma radıyallahu anha ile ilgili olarak ne derler? Bunu dinleyin. Bir referans onunla ilgili bunu yaptılar çünkü aksi halde bunu kabul etmediler Sunniler. Ümmü Selma zamanında derler. Bu ayet-i kerime nazil olduğunda evinde bu çok nimetli bir hanımdı ve bu çarşafı kaldırıp altına girmeye çalıştığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona sen dindar olmana rağmen Ehl-i Beyt'ten değilsin, hanımlar arasındasın. Huzur bu referanslar tamamen uydurulmuştur ve diğer referanslarla çakışır. Buna tam ters olarak başka referanslar vardır ki Dur-i Mensur'da bunu göz ardı ederler. Tefsir-i Dur-i Mensur 5. cilt sayfa 165 Allame Celaleddin Suyuti'nin kitabı İbn Abbas'ın referansı. Bu referansı tamamen unutmuşlardır ve bu ayet-i kerimede okunan ayet-i kerimede özellikle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları ile ilgilidir. Ekrama'ya göre bu ayet-i kerime Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarıyla ilgilidir. Ekrama Kur'an-ı Kerim'in İnnemâ yuridullahu zübenukum ritsa ehlel beyt'in anlamı sizin düşündüğünüz gibi değildir. Başka bir demektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarıdır. Hazreti Urva'nın bildirdiğine göre Yedullahu yüzübekum ritsa ehlel beyt Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarıdır ve o Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın evinde nazil oldu. Bu gösterdikleri referanslar, ortaya koydukları referanslar Hazreti Ayşe radıyallahu anha ile ilgili de orada indirilmişti. Ne ortaya koyuyorlarsa birbirlerine tezat teşkil etmektedir. İbn-i Ceriya, İbn-i Verba, Ekrama'nın ve Tabakat-ı Nisa'da Urva şöyle demişti: Ehl-i Beyt Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarıdır ve bu ayeti kerime Hazreti Ayşe'nin evinde nazil olmuştu. İbn-i Ebi Hatim ve İbn-i Asam'ın referanslarında Ekrama'nın referansı ile İnnemâ yuridullahu men rizha alel beyt Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları ile ilgili olup Huzur yine Arapça referansını okuyor hadisi. Bu öylesine kesindir ki buna karşı bir şey söyleyen kişi buna aykırıdır. Ben bunlara karşı mübalağa ederim.
Onlar mübahaleyi niçin kabul etmezler? Onlar öyle ayetlerle ilgili olarak konuşurlar ki kendileri şüpheli yapmışlardır bu referanslara. Niçin mübahaleyi o zaman kabul etmemişlerdir? Huzur sadece bir Şii Molla Efendi dedi ki bu o kadar emin ki siz bu ayet-i kerimenin birazını dışarıya almadığınız sürece bu mantıklı olmaz. Huzur bu ayet-i kerimeyi dışarı almaya ne hakları vardır? Nasıl cesaret edebilirler? Şimdi arındırmayla ilgili olarak Hazreti Sayra radıyallahu anha ile ilgili olarak o Ehl-i Beyt'tendi ve buna karşı cevap vermeye kalkmış ve Allah Teala'nın bu ayet-i kerimedeki nimeti huzur bu yanlış bir İngilizce diyor. Allah Teala'nın ve rahmeti ve nimeti İbrahim Aleyhisselam'ın evine uygulanır ve Sara da onun hanımı olarak buna da hitap edilmiştir ve Ehl-i Beyt'e de dahil edilmiştir. Huzur buradan da dışarıya çıkmak istemektedirler. Belki diyerek bundan emin olmadıklarını ifade ederler. Bazı müfessirler tam buna ters olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarına karşı Ehl-i Beyt olarak Sera'ya, İbrahim aleyhisselamın hanımı Sera'yı da Ehl-i Beyt'e dahil edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün hanımları da buna dahil edilmiştir. Sünni müfessirler ispat etmeye çalışmışlar ve çok çalışarak Ehl-i Beyt'in sadece tek bir hanıma verildiğini ve diğerleri için niçin verilmediğini müfessirler ya niyetlerine de niyetsiz olarak meleklerin hitabını unutmuştur. Eğer burada melekler Sara'ya hitap etmişse o İbrahim'in hanımı olarak değil, o İsa'nın annesi olacağından ona hitap etmişti ve ona hitap edilmedi demektedirler. Çünkü o Hazreti İbrahim'in hanımıydı. Çünkü Hazreti İsa'nın annesi olmak üzereydi bu konu. Onları başka bir cahilliğin çölüne atmıştır. O hanım Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in çok uzaktan büyük annesi olacaktı ve o bu Ehl-i Beyt'te zikredilmemiştir der ve ona Ehl-i Beyt denilmez çünkü o Hazreti İbrahim'in annesi değil, İsa'nın annesi olarak zikredilmiştir derler Hristiyanlar. Bu nimetli bir nesil olup ona nimet söz verilmiştir ve İbrahim'in nesli Sera kanalıyla olan nesli nimetlidir. Onların ispat etmek istedikleri şey son olarak bu hanım çok uzaktan Hazreti Hacer'in yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in anası olan uzaktan anası olan Hazreti Hacer'den nimeti alarak Hazreti Sara'ya vermektedirler ve bu yolla Hristiyanların doğru olduğunu ispat etmektedirler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in annesi Hazreti İbrahim'in hanımıydı. Ne fark eder? Bugün belki veya yarın olabilir veya olmayabilir. Onlar bunu çarpıtmaktadırlar ve hanımlar bazen bugün bir kişi olabilir, yarın başka birisi olabilir derler ve onlar unutmaktadırlar ki neden
Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımıyla ilgili olarak değişebilir demektediler. Hazreti Fatma ile ilgili de olarak ancak terbiyesi olmayan insanların düşündüğü şeyleri söylerler. Bunlar tamamen zekadan uzaktırlar ve onlar hiçbir zaman bundan ne sonuç çıkacağını düşünmezler. Kendi kendilerine bunlar uydururlar ve hiç şüphesiz onlar kendi kazdıkları çukura kendileri düşeceklerdir. Bundan sonra Hz. İbrahim'le ilgili olarak söyledikleri dinlemeye değerdir. Şimdi referansı size okuyayım diyor ve hanımlar herhangi bir zamanda onlar terk edilebilir ve birbirleri ardınca gelebilir. Bu çok saçma bir şeydir ve onlar Hz. İbrahim'in hanımıyla ilgili olarak bunu ispat etmek isterler. Başka bir peygamberle ilgili olarak söylenmiş midir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarıyla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim açıkça bu peygamberden sonra başka birisiyle evlenmeyeceksiniz der ve onlara müminlerin anası denilir. Ümmül Müminin onlar Allah Teala onlara öyle bir ilişki vermiştir ki bütün müminlerin annesidir onlar ve onların çocukları onlardan sonra peygamberden sonra hiç kimse onlarla evlenmeyi düşünmezler. Çünkü İbrahim Aleyhisselam da bunu bulamamışlar ve bunun için böyle saygısızlığı yapma şansını bulmuşlardır. Huzur hala onlarda daha fazla bu onları incitmektedir ve daha da ileriye giderek başka şeyler söylerler. Sera Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kuzeniydi ve bunu unutmayın der. Hazreti İbrahim'in hanımı onun kuzeniydi ve amcasının kızı olması dolayısıyla o genç amcasının kızıydı ve çok saygı görüyordu. O nimeti amcasından almıştı yoksa İbrahim'den değildi. Hazreti Hacer radıyallahu anha dışarıya atılmış bu nimetlerden ve aynı şekilde Hristiyanların Müslümanlara saldırmada kendi uyduruk nedenlerini ileriye sürmüşlerdir. Hristiyanlar Sera'nın tarihten veya Azer'den nimet aldı demediler. İbrahim'den değil, babasından aldı. İbrahim'in amcası olan kişiden aldı. İncil söz konusu olunca İncil Kur'an-ı Kerim amcadan baba olarak bahsedilmiştir. Esas olarak burada amcadan bahsedilmiştir. Azar onun babasının adı değil derler. Huzur bunu size açıklayayım ki bunu daha iyi anlayasınız diyor Huzur. İncil'e göre Hz. İbrahim Aleyhisselam kendi kardeşiyle evlenmiş. O başka bir anneden ama aynı babadandı. İncil bu onun ismi Tari'dir der. Biz Hazreti Sayra'yı Azer'in kızı olarak bu Azer'in kızı mıdır değil midir bilmiyoruz ama Azer Hazreti İbrahim'in amcası olup en kötü muhaliflerinden birisiydi fakat Allah Teala onlara ab olarak bahseder. Bütün bunlar imkanlardır ve Kur'an-ı Kerim ab
amca ile ilgili olarak ab da kullanmıştır. Bu belki o bakımdan da ab olarak kullanılmıştır. Biz de bunu yaparız. Belki Allah Teala İncil'in hatasını düzeltmiştir. Hazreti Saira Tari'nin kızıydı. Fakat İbrahim Aleyhisselam Tari'nin oğlu değil, Azer'in oğluydu. Bu her iki ihtimal bizim önümüzdedir ve bunların hiçbiri bize problem çıkartmaz ve İncil şöyle diyor: tarihi bir isim olup İbrahim ve Nur ve Haran ondan doğdu. İbrahim'in hanımının ismi Sara'ydı. Hurz'un hanımına Melika denilirdi. Haran'ın doğduğu kızıdır ve Sara'nın çocuğu olmamıştı. Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'a senin Sara'ya hanımına Sera de ona oğul vereceğim ve sana bir oğul vereceğim ve ondan krallar da olacak. Hazreti İbrahim Sera ile ilgili olarak huzur bu İncil'dedir. Esas itibariyle bu benim kız kardeşimdir. Babamın kızıdır. Benim annemin kızı olmamasına rağmen babamın kızıdır ve benim hanımım oldu. Cahil referanslar İncil'in Hazreti İbrahim ve Sera ile ilgili olarak bu mudur? İbrahim ayrıca tarihin oğlu ve Sara da tarihin kızıdır. Ve o kendi kız kardeşiyle evlenmiş ve farklı anneden ama aynı babadandır. Onun için ona kız kardeşi demektedir. Kur'an-ı Kerim bu fikri tamamen reddeder. Ve Allah Teala İbrahim'in babasının ismi Azer idi. Bu da açıkça göstermektedir ki İbrahim Aleyhisselam da yine söylediğim gibi müfessirler bunu sık sık yazmaktadırlar savunma olarak. Ben söz konusu olunca diyor huzur, benim söylediğim daha güçlüdür ve her problem böylece çözümlenmiştir. Müfessirler bizim babamız amca için kullanıldığı için İncil'de bu nedenle ehli kitap İslamiyet'e saldırmakta ve bakın İslam yanlış bir şey söylemiştir derler. Esas itibariyle tarihinin oğlu olup bu ifade olarak Azer'in oğlu denilir. Eğer bunu kabul ederseniz ondan sonra onun kendi kardeşiyle evlendiğini kabul etmeniz gerekir. Tarihinin kız kardeşiyle. Buna tezat olarak da İncil yanlıştır deriz ve bu kitap hiç şüphesiz aile ağacında birçok hatalardan bahseder. Bizim araştırma grubumuz bütün dünyaya hataları açıklayacaktır. Biz niçin Kur'an-ı Kerim'in ifadelerini kelime kelime kabul etmeyelim? Allah Teala Hazreti İbrahim Azer'in oğlu İbrahim'di ve başka bir tarafta başka bir ayet-i kerimede Azer için ben senin için dua edeceğim diyordu babasına. Allah Teala'dan onun için af ediyordu. Bunun için Allah Teala ya İbrahim Aleyhisselam dua etmişti ve Allah Teala ona düşman ve Allah Teala'nın düşmanı olduğunu söylediğinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam tövbe etti ve bunun için bir daha hiç dua etmeyeceğim çünkü Allah Teala onunla konuştu ve ona dua etme dedi. Bu konuyu göz önünde tutmamız gerekir. Düşünebiliyor musunuz? Sara nereden nimetini almıştı? O Tarık'ın kızı mıydı? Azer'in kızı mıydı? Kimin kızıysa o putperestlerin başının kızıydı. O Allah Teala'nın düşmanı olanın kızı ve ayrıca Allah Teala'yı inkar edenlerin kızıydı ve Allah Teala onlara lanet etti. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a onlar için dua etmemesini söyledi. Bu kişi Şii olan kişi
Müslüman müfessirler इस खानदान से वक्त Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarını Ehl-i Beyt'e dahil etmek için सारा की अजमत उन लोगों में थी onlar इब्राहिम की böylece जो सरतापा मुशरिक bu ayet-i kerimeyi Sara'nın büyüklüğü babasından dolayıdır derler ve kendi oğlunu veya kuzenini ateşe atmış. Ondan sonra Allah-u Teala bu ateşi söndürmüştür. Bu tamamen Ehl-i Beyt fikrini tahrip eder diyoruzdur ve bundan sonra Ehl-i Beyt'te Ebu Talib'in oğlunu koyacak ve Ebu Talib aleyhisselam demektedirler. Ebu Talib'le ilgili olarak hiçbir referans yoktur o biat etti diye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden. Onunla ilgili ben elimi sizden korumak için çekiyorum. Bunu daha fazla tahammül edemem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne istersen bunu yap demişti. Onun için işte bu nimet oradan başlar. Bu da onların akıllarının tahrip olmasının nedeni budur. Onlar müşriklerden nimeti alırlar da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun hanımlarında hiçbir nimet yoktur diye düşünürler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.